大家对这 technical problem 的查都接拉说。Dzisiaj jesteśmy trochę spóźnieni, ponieważ mieliśmy problemy techniczne. Parma. Da Parma slavu adi namgyunda kaju malamji ji kajo ting. Mamy dzisiaj drugi dzień specjalnego Mlamu. Dlaczego mówimy, że specjalny? Mówimy specjalny, ponieważ normalnie byśmy dali pewien liczebnik, liczyliśmy, ile tych Mlamów już było i tego nie liczymy do tych zwyczajnych Mlamów. Nie zaliczamy go do zwyczajnych Mlamów. I ten specjalny Mlam odbywa się przede wszystkim w Siedrze Bokar, w Bengalu Zachodnim. I razem z nimi, razem z uczestnikami w Siedrze Bokar dołączamy do nich za pośrednictwem internetu, także nie spotykamy się wszyscy tak jak zwykle w Indiach. Przyjaciół w Dharmie, wszystkich mnichów mniszki, wszystkich, którzy nas słuchają przez internet. Jak wszyscy dobrze wiecie, ziarna, zalążki Mlamu, czy te zalążki, które rozwinęły się w to, co dzisiaj nazywamy Mlamem Kagyu, to te zalążki pochodzą z lat 80., kiedy to poprzedni Kalu Rinpoche organizował niewielką budżę w Bodh Gai w Indiach. Dołączyli do niego następnie Bokar Rinpoche, Kamtrul Rinpoche. Powoli ten Mlam się rozrastał w Mlam z Sangą. I kiedy ja dotarłem do Indii w roku 2000, 다 강한다래야 지 거기 만남시다 시대야기 사변암 디기 민딱선저버디 조 겹지 대화르시과 걸루rum지 고고마다 miałem okazję, żeby udać się do Bodh Gai na Mlam. 다거리나 되네 총대버지 인두 안다리 미세 보가르시다 Dzięki życzliwości, dzięki dobroci pierwszego Kalu Rinpoche i pozostałych Rinpochów mamy dzisiaj Mlam Kagyu i uważam, że ten Mlam to jest bardzo dobre połączenie z naszą historią, bardzo dobry związek, nawiązanie do naszej historii. I również ten specjalny Mlam, który nie odbywa się wraz z nami wszystkimi w Indiach. Dzisiaj chciałbym powiedzieć parę słów na temat życia Atishi, pana Atishi. Był on niezwykle życzliwym i był niezwykle życzliwym nauczycielem, jednym z założycieli linii Kadampów. Jest bardzo ważny w naszej linii przekazu. W swej młodości Gampopa studiował Dharmę Kadampy. Później otrzymał instrukcję 6 Yognaropy od Milarepy. Natomiast później sam Gampopa, kiedy sam był nauczycielem, kiedy troszczył się o swoich uczniów, przede wszystkim nauczał ich etapów na ścieżce według Kadampy.
여기만 치다가 나네. 가다를 차생기 땅바당. Byli również pośród jego uczniów takie szczególne osoby, które przebywały w górskich pustelniach na odosobnieniu i one również otrzymywały instrukcje Mahamudry i to było połączenie nauk Kadampy i Mahamudry. Natomiast Atisha w tej całej historii, w linii przekazu Kadampy zajmuje niezwykle ważne miejsce. Więc dzisiaj chciałbym rozpocząć 3-dniowe nauki o życiu Atishi. Byłem bardzo zajęty, więc nie miałem dużo czasu, żeby przygotować się dobrze do tych nauk. Ale mimo to chciałbym jednak nauczać, ponieważ nie powinniśmy zostawiać tych dni w czasie Menlamu jako takie puste, bez nauk. Więc powiedzmy najpierw co nieco o jego dacie narodzin. Więc Atisha według naszych kalkulacji urodził się prawdopodobnie w roku 982. Dromtonpa, który napisał o jego życiu, napisał następujące słowa. Wszechwiedzący guru urodził się w roku ognistej tygrysicy. Mamy różne relacje, czy różne źródła mówiące o narodzinach Atishi. Ale prawdopodobnie dla nas najważniejsze jest źródło właśnie Dromtonpy. Jeśli chodzi o daty, według kalendarza zachodniego, to jest to rok 982 naszej ery. Jeśli chodzi o miejsce jego narodzin, Atisha urodził się w średniowiecznych Indiach. I ważne jest dodać to słówko średniowieczne, ponieważ Indie w tamtym okresie, czyli w IX wieku, jeśli spojrzymy na wschód, południe, zachód, północ Indii, to były to odrębne regiony. Więc Indie, tak jak na przykład Tybetańczycy określają Indię, to jest ziemia święta, czy ziemia szlachetnych. I ta ziemia szlachetnych podzielona była na 5 regionów, w tym właśnie te 4 główne kierunki i centralny region. I również podobne opisy znajdujemy w chińskich relacjach z pielgrzymek do Indii, między innymi Xuanzanga. Bodh Gaya znajduje się w centralnych Indiach. Więc Bodh Gaya to nie tylko geograficznie, ale również duchowo, czyli zarówno jeśli chodzi o faktyczną lokalizację, jak i również o centrum, czy o główny ośrodek dharmy, to Bodh Gaya znajduje się w centralnych, środkowych Indiach. Więc jeśli chodzi o ten termin centralne Indie czy środkowe Indie, to musimy na to spojrzeć właśnie ze względu na geografię, ale również ze względu na dharmę. Więc Atisha urodził się we wschodniej części, czyli we wschodnich Indiach. Dromtonpa w pochwale Atishi w 30 strofach napisał, że była to żyzna ziemia Bengalu. To więc bardzo jasno nam pokazuje, że tak naprawdę, jeśli popatrzymy na mapę dzisiaj, to miejsce, gdzie urodził się Atisha, to jest dzisiejszy Bangladesz. Dzisiaj to miejsce narodzin Atishi nie znajduje się na terenie Indii, tylko na terenie Bangladeszu, ale mówimy, że to były średniowieczne Indie. Jest bardzo podobnie z Buddą. Jeśli dzisiaj spojrzymy na mapę, to Buddha urodził się na terenie Nepalu, ponieważ jest to współcześnie Nepal. Lumbini znajduje się na terenie Nepalu. On również urodził się w starożytnych Indiach, czy w starożytnych ziemiach, które ogólnie nazywamy Indiami, ale dzisiaj według tego, jak wygląda dzisiejszy podział geograficzny, administracyjny, jest to Nepal. Dlatego mówimy, że urodził się w Nepalu, a nie w Indiach.
강다량 조지 구충세계 산에 오마디 다팅상 Więc czasami możemy mieć ten sam problem, jeśli określamy miejsce narodzin Atishi. Były to średniowieczne Indie, ale jeśli chodzi o dzisiejszy podział polityczny, jest to Bangladesz. Mamy taki tekst tłumacza Nakco, który nosi tytuł Pochwała w 80 strofach. Pochwała Atishi w 80 strofach i on napisał we wschodnim regionie Zahor znajduje się wielkie miasto Vikramapura. Dzisiaj współcześni badacze mówią, że to miasto Vikramapura, które nosiło tę nazwę w czasach średniowiecznych, to jest jeden z dystryktów Bangladeszu, który nosi nazwę Munshiganj. Dzisiaj jest to dystrykt Bangladeszu. Natomiast w historii Bengalu, w czasie średniowiecza, była to Vikramapura. I dlatego dzisiaj ta nazwa pada w tym tekście 80 pochwał Atishi, Vikramapura. Jeśli chodzi o historię Bengalu, to od X do XIII wieku była to stolica 3 kolejnych dynastii. Dynastii Chandra, Varmana i Sena. Była to stolica 3 kolejnych dynastii i był to również ważny ośrodek buddyjski w Azji. Był to ważny ośrodek propagowania i nauczania buddyzmu w okresie tych 3 dynastii. Również Xuanzang w VII wieku mówi o Vikramapurze, mówi o tym miejscu Vikramapura i mówi o tym, że odwiedził je podczas swojej pielgrzymki. A więc w dzisiejszym Bangladeszu, na terenie dzisiejszego Bangladeszu urodził się Atisha, były to średniowieczne Indie i miasto Vikramapura. Dzisiaj jest to dystrykt Munshiganj. Więc tyle, jeśli chodzi o miejsce jego narodzin, czyli wiemy już kiedy i gdzie. Teraz powinniśmy spojrzeć, w jakiej rodzinie urodził się Atisha. A więc Atisha urodził się w rodzinie królewskiej, w rodzinie panującej na tamtym terenie oczywiście. I mówi się, że jego ród jego rodziców pochodził z królów dynastii Pala. Imię jego ojca, ojcem Atishi był Kalyana Chandra, matka miała na imię Shri Prabhavati i jego rodzice mieli 3 synów. Najstarszy był Padmagarbha, średni Chandragarbha, natomiast najmłodszy miał na imię Shrigarbha. Więc było 3 synów i Atisha, wydaje się, że Padmagarbha przejął tron, był następcą tronu. Chandragarbha, czyli środkowy syn, to był właśnie Atisha. I mówi się, że również Shrigarbha także później został mnichem. I mówi się, że ten najmłodszy syn, czy najmłodszy brat Shrigarbha również udał się w późniejszym okresie do Tybetu. Chciał zobaczyć się tam z Atishą, kiedy Atisha już w Tybecie był, ale nie udało mu się z nim spotkać, gdyż Atisha zmarł. Także Atisha był środkowym synem. Według współczesnej historii Bangladeszu imię ojca Atishi brzmiało Kalyana Chandra. Tak mówią dzisiejsze książki do historii Bangladeszu. I Kalyana Chandra był, według tych historii, był 3. królem z dynastii Chandra, panującej we wschodnim Bengalu. Dynastia Chandra możemy przetłumaczyć, że to była dynastia księżycowa.
A więc ojciec Atishi był trzecim z kolei królem w tej dynastii i panował od 975 do roku 1000 naszej ery. 저기 롬데베기 조유데베 나로래야 추리 좀 사호르 게비르 있으시죠 봐. 다 사호르 세야데 Więc tak mówi współczesna historia, czy współczesne książki do historii. Natomiast jeśli spojrzymy znowu na pochwały Dromtonpy, pisze on, ojciec Atishi pochodził z bardzo czcigodnego rodu linii królewskiej Zahor. 고로 슈노베 템드릉 원변 나로래야 사호르 세야디 W niebieskich czy błękitnych kronikach Zahor 문에 제비나 사호르스라고 그러죠. 사호르 세야디 to słowo Zahor to jest tybetański, to jest tybetańska nazwa, która pochodzi z sanskryckiego Sahora, więc jest to troszkę przeinaczone słowo w języku tybetańskim i w sanskrycie prawdopodobnie chodzi o Sahorę. Więc prawdopodobnie Sahora była imieniem, była nazwą, była nazwiskiem właściwie rodowym konkretnego rodu. 야기 식대의 주무이나 안 되는지 구규면로선 땅에 잡아로 두치리요. 아주 베지티송 디우젠 뒤리야. Ale to jest tylko moje przypuszczenie, że była to rzeczywiście nazwa rodu. I że faktycznie ta tybetańska nazwa Zahor pochodzi od sanskryckiego Sahora. W każdym razie tak mówił Dromtonpa. Jeśli spojrzymy troszkę później w historię, troszkę wcześniej w historię, jakieś 200 lat przed narodzinami Atishi, to do Tybetu udał się również Shantarakshita za czasów króla Trisonga Decena i mówi się, że ponieważ Shantarakshita również pochodził ze wschodnich Indii, i mówi się, że pochodził z tego samego rodu co Atisha, więc to by wskazywało na to, że Atisha był potomkiem Shantarakshity. I jest to naprawdę niezwykłe, gdyż oznaczałoby to, że dwóch najbardziej wpływowych, najważniejszych panditów buddyjskich z Indii, którzy odcisnęli największe piętno na historii buddyzmu tybetańskiego, nie tylko pochodzili z tego samego regionu, ale również pochodzili z tego samego rodu. I jest to prawdopodobnie wynikiem nawiązania wcześniejszego związku karmicznego. W dzieciństwie, kiedy Atisha w ogóle się urodził, otrzymał imię Chandragarbha. Od samego początku wykazywał się wielkim intelektem, był bardzo mądry, miał wielki szacunek do rodziców i był również piękny, również fizycznie był bardzo atrakcyjny i każdy w związku z tym był jakby urzeczony nim. Nawet jego guru, którzy teoretycznie są wolni od pożądania, również oni bardzo dobrze go traktowali, ponieważ również na nich działała ta jego uroda, a co dopiero mówić o ludziach zwykłych, którzy nie byli wolni od pożądania. Także przede wszystkim jego twarz była piękna. Więc to jest takie uczucie, jeśli ktoś naprawdę pięknie wygląda, to w sposób naturalny jesteśmy przyciągani do tej osoby. I jeśli nawet działało to na jego guru, to musiało być naprawdę musiał być naprawdę atrakcyjny fizycznie. I już od wczesnych lat miał wizję Tary i otrzymywał od niej błogosławieństwa. I pewnego razu, kiedy był bardzo jeszcze małym dzieckiem, którejś nocy, kiedy spał w pałacu, położył się do łóżka, spał już w łóżku i któregoś razu nagle w miejscu, gdzie spał, czy nad miejscem, gdzie spał, rozległ się ogromny huk, ogromny trzask i huk.
I jego rodzice natychmiast przybiegli zobaczyć, co się stało. I zobaczyli, że tam, gdzie spał Atisia, w jego pokoju, był ogromny skorpion, który spadł z sufitu. I więc ten ogromny skorpion spadł tuż przed Atisię. Atisia go zobaczył i patrzył się na niego, ale nie wydawałoby się, żeby w jakikolwiek sposób był tym skorpionem przestraszony, nie okazywał w ogóle strachu. Więc skorpion po prostu sam odszedł. I mówi się, że był to znak, że był to pewien omen, który mówi, że zanim Atisia znajdzie swoje właściwe główne bóstwo medytacyjne, zanim będzie mógł praktykować w naturalny sposób, pojawią się pewne przeszkody. I kolejnego dnia, czy kolejnej nocy również rozległ się ogromny huk i trzask i znowu rodzice przybiegli, żeby zobaczyć, co się stało. I wówczas zobaczyli, jego matka zobaczyła, że przed Atisią wyrósł przepiękny kwiat, błękitny kwiat udpali. Zobaczyła go jego matka. Atisia powiedział, że wówczas zobaczył twarz Tary. Jego matka nie widziała twarzy Tary, ale widziała piękny kwiat, piękny, błękitny, dopiero co rozkwitły kwiat udpali. Tak czy inaczej, od tego mniej więcej czasu, kiedy Atisia miał jakiekolwiek wątpliwości, miał jakiekolwiek pytania, ponieważ ciągle widział przed sobą twarz Tary, to jeśli tylko miał jakieś czy prośby, czy właśnie pytania, to składał dary, składał ofiary przed obrazem Tary i modlił się do Tary. I nawet jeśli Tara nie nauczała go, nie przekazywała mu konkretnych nauk dharmy, to przez samą tą modlitwę i przez samo to oddanie, jego pomieszanie i jego wątpliwości się rozwiewały. Tak się działo od bardzo młodego wieku. Od bardzo młodych lat widział Tarę i był przez nią błogosławiony. Otrzymywał jej błogosławieństwa i pomoc. Kiedy Atisia trochę podrósł do czasu, kiedy osiągnął 10 lat, mamy jakiś problem z internetem. Nie słyszymy jego świątobliwości. Więc do czasu, kiedy miał 10 lat, kiedy osiągnął wiek 10 lat, już studiował medycynę, rzemiosło, kaligrafię, gramatykę i tak dalej i opanował je w sposób idealny. Był biegły w tych wszystkich dziedzinach. I kiedy miał 21 lat, już był wykształcony w gramatyce i logice zarówno niebuddyjskiej, jak i buddyjskiej i miał idealną czy doskonałą wiedzę w 64 rodzajach sztuki oraz w gramatyce i logice. I tak również tłumacz Nakco o tym pisze w 80 strofach pochwały. W wieku 21 lat byłeś uczony we wszystkich 64 rodzajach sztuki, we wszystkich rzemiosłach, w sanskrycie i w logice. Skąd o tym wiemy? Skąd wiemy, jaki był poziom jego wykształcenia? Kiedy Atisia miał lat 15, wysłuchał nauk tekstu Dignagi, kropla rozmowania i wdał się w debatę z niebuddyjskim uczonym, którego pokonał. Przeczytawszy ten tekst jedynie raz, usłyszawszy te nauki jedynie raz, pokonał niebuddyjskiego uczonego i stał się przez to bardzo sławny. Mówi o tym na przykład Geshe Drolungpa Chenpo. I nawet później, kiedy Atisia udał się już do Tybetu, często rozmawiał z lamami w Tybecie, mówił im o gramatyce
I mówił im, że w języku tybetańskim, że oni nawet nie mają takiego słowa jak gramatyka czy wymowa. I był taki człowiek, który był asystentem Atishi, nazywał się Bangton. On był lamą, spędził bardzo dużo czasu z Atisią i miał w zwyczaju recytować długą daranię Avalokiteshvary. I błogosławił ją i otrzymywał błogosławieństwa przez tą recytację. Natomiast Atisha powiedział mu, że że twoja wymowa tej mantry, tej darani nie przyniesie żadnych porządnych błogosławieństw. Faktyczne błogosławieństwa przychodzą z dobrych intencji. Czasami, kiedy coś się działo z Atiszą, kiedy na przykład bolała go ręka, jego ramię, mówił mu, proszę, pobłogosław moją rękę, pobłogosław moje ramię. Jeśli będziesz miał takie dobre intencje, to będzie faktyczne błogosławieństwo. Atisha nauczał również o logice, o epistemologii i mówił tybetańskim lamom, że wy w Tybecie nawet nie macie porządnego słowa na określenie tego, co my mówimy zasadność. Wy nawet nie macie faktycznych słów na to i gdyby tak się zdarzyło, że niebuddyjscy uczeni przybyliby tutaj, żeby się z wami wdać w debacie, to przegracie. Jeśli nie musicie debatować z niebuddyjskimi uczonymi, to wszystko jest ok, ale gdybyście musieli się wdać w debatę, to ją przegracie, bo nawet nie macie właściwego słownictwa, żeby na określenie tych wszystkich buddyjskich terminów. Atisha, teraz wrócimy znowu do jego młodości, kiedy Atisha studiował tantrę, tajemną mantrę. Kiedy był młody, przede wszystkim studiował nauki tantryczne. Kiedy miał 22 lata, miał wizję Hevajry w świątyni Czarnej Góry. Tam był taki guru, który się nazywał Rahula Gupta. I tam, przy tym guru i w tym miejscu, Atisha zobaczył nie tylko miał wizję Hevajry, ale również uzyskał przepowiednię od Dakin. Otrzymał abhiszeki tantryczne od Rahula Gupty i otrzymał od niego również sekretne imię, tajemne imię, które brzmiało Jnana Vajra. Studiował tajemną mantrę z nauczycielem Kamala Rakshitą, który był bardzo znanym joginem, który miał wielkie zdolności. Potrafił na przykład przemienić piwo w mleko, potrafił lewitować, potrafił przelecieć nad swojej macie nad Gangesem. I innym nauczycielem Atishi był Avadhutipa. Według niektórych Avadhutipa był nauczycielem Atishi przez 7 lat, inni uważają przez 12 lat. Nakco Locała, tłumacz Locała, mówi, że studiował Atisha z Avadhutipą przez lat 9. I z nim przede wszystkim studiował pogląd środkowej ścieżki. Ponieważ ten jogin, Avadhutipa, był przedstawicielem szkoły Yogacara, szkoły środkowej ścieżki i dlatego Atisha również przejął ten pogląd. Również Atisha był zwolennikiem poglądu Yogachary środkowej ścieżki. I czasami, kiedyś jeden z lamów tybetańskich zapytał Atisię, dlaczego to jest właśnie twój pogląd, dlaczego podążasz za środkową ścieżką Yogachary? Na to Atisha odpowiedział, zapytałem dokładnie o to samo mojego guru Avadhutipę, który powiedział, zapytałem go, dlaczego on wyznaje ten pogląd. A on odpowiedział mi wtedy, ja w ten sposób widzę dharmę, w ten sposób rozumiem dharmę i
i urzeczywistniłem naturę w ten sposób i dlatego ty również powinieneś w ten sposób ją rozumieć i powinieneś podążać za tym poglądem. Tak powiedział mu jego nauczyciel. Więc Atisha był nauczycielem oczywiście Mahayany, a przede wszystkim środkowej ścieżki Yogaczary. Oczywiście w Tybecie mówimy, że prawie wszyscy bandyci z Indii byli przedstawicielami środkowej ścieżki. I Atisha miał jeszcze jednego niezwykle ważnego guru. Ten guru miał na imię Shantipa. Był on bardzo dobrze znanym uczonym szkoły Tylko Umysł, Shantipa, przedstawiciel szkoły Tylko Umysł. Z nim Atisha studiował i studiował z nim na przykład Prajnaparamita w 8000 strof. I Shantipa zanegował każde z wyjaśnień, każde z objaśnień środkowej drogi. A więc każdy z kolejnych punktów, każdy z kolejnych objaśnień, które są przedstawione w filozofii środkowej ścieżki, jego nauczyciel Shantipa negował i dzięki temu Atisha zamiast tak naprawdę rozwinąć w sobie jakiekolwiek wątpliwości przez tę negację, to wręcz przeciwnie, jego pogląd stał się jeszcze silniejszy i jeszcze bardziej przejrzysty. To spowodowało, że Atisha przez tę negację jeszcze bardziej utwierdził się w poglądzie środkowej ścieżki. Atisha również miał bardzo silną wiarę w tradycję Chandrakirtiego. Także niezależnie od tego, ile to było faktycznie lat, to bardzo dużo czasu spędził Atisha z guru Avadhutipą i mówi się, że nigdy między nimi nie doszło do zwyczajnej rozmowy. Zawsze to były rozmowy darmiczne między guru a uczniem Atishą. Więc nigdy nie padały żadne bezsensowne pytania, nigdy nie były to rozmowy o byle czym. Atisha bardzo go szanował i czasami Atisha prosił o nauki, ale jeśli Atisha nie okazał wyjątkowego szacunku Avadhutipie, ofiarując mu na przykład złotą mandalę, to ten go nie nauczał, a z kolei czasami nie prosił nawet o nauki i nawet nie było czasu, żeby tych nauk wysłuchać, to i tak Avadhutipa mu ich udzielał. Pewnego razu razem z Avadhutipą przechodził Atisha przez bardzo wąski most. Bardzo wąski most i kiedy przez niego przechodzili, Avadhutipa odwrócił się. Prawdopodobnie Atisha szedł za nim, bo to był bardzo wąski most, więc musieli iść jeden za drugim. I Avadhutipa odwrócił się w pewnym momencie i powiedział: synu, dopóki nie pozbędziesz się lgnięcia do ego, to wystrzegaj się nawet najmniejszych owoców karmy. Wystrzegaj się nawet tych momentów, kiedy nawet w najmniejszy sposób dharma owocuje, przynosi owoc. Więc to było takie nagłe odwrócenie się guru, który takimi słowami zwrócił się do Atishi. Innymi słowy, żeby unikał nawet najmniejszych negatywnych czynów. I Atisha powiedział, że właśnie, że to był niesamowity lama, że każde jego słowo mogło przynieść wyjątkowe urzeczywistnienie. Atisha uczył się od wielu innych guru również. Przede wszystkim otrzymywał nauki tantryczne od guru, którzy byli znani z tego, że osiągnęli siddhi. Praktykował postępowanie jogina. Uczył się od Avadhutipy
postępowania jogina, jeśli chodzi o branie, jeśli chodzi o, o, o to, żeby być bez strachu, o to, żeby nie odczuwać wstydu, również o wyrzeczeniu. I znowu, niektórzy mówią, że Atisha spędził na praktykowaniu jogi 6 lat, inni mówią, że praktykował również przez 3 lata, że praktykował pożądanie przez 3 lata. Więc Atisha, krótko mówiąc, bardzo dużo praktykował Vajrayanę, bardzo dużo się ćwiczył, bardzo dużą wiedzę miał i w pewnym momencie pojawiła się również w nim pewna duma, że nikt nie jest bardziej uczony od niego. I zdarzyło się raz, że podróżował przez północne Indie i we śnie pojawiły się przed nim dakinie i te dakinie pokazały mu ogromną liczbę tekstów tantrycznych i zapytały go, czy wiesz, co to są za tantry? Ale Atisha nie był w stanie powiedzieć, jakie tantry one mu pokazały. Nie był w stanie nawet wymienić tytułów tych tantr. Natomiast wówczas te dakinie pokazały mu, że obok jest taki maleńki stosik kilku ksiąg i powiedziały mu, to są tantry, które ty znasz, a jest ogromna, nieskończona liczba tantr, których jeszcze nie znasz. Innym razem jego główne bóstwo Tara pojawiła się przed nim w takim zagajniku akacjowym i zapytała, czy ty jesteś panditą, który praktykuje mantry? Atisha odpowiedział tak. I wówczas ona wymieniła mu kilka sadhan. Zapytała go, znasz te sadhany, które teraz wymieniłem? Atisha na to powiedział, że nigdy nie słyszał i nigdy nie widział takich tekstów. Nigdy nawet nie słyszałem tych nazw, tych tytułów. Więc Tara na to powiedziała. Więc w takim razie, czy to nie jest tak, że ty jesteś za bardzo dumny z tego, że jesteś naprawdę wielkim praktykującym i znasz tyle mantr i praktyk? Tak naprawdę tantra, którą ty znasz, to jest bardzo niewiele. Ty jesteś jak takie końskie włosie w świecie ludzi. Natomiast wszystkie teksty tantryczne są tak naprawdę w rękach dakin. I kiedy ona mu to powiedziała, zniknęła i to spowodowało w końcu, że cała ta duma Atishi pękła. Zrozumiał, że jest cały czas ogromna liczba nauk i tantr, które musi poznać i których nie zna. To było parę słów na temat wczesnych lat Atishi, jego młodości. Powrócimy do nauk chyba jutro, ponieważ dzisiaj zaczęliśmy późno.